Seorang wanita asal Korea ini mengeluh ketakutan di apartemennya soalnya dia mendengar suara aneh di bawah liftnya. Suaranya itu kayak gini nih guys. Sebelum lanjut, buat kalian yang belum sampai ke kakak, jangan lupa subscribe dulu ya. Yang sudah dulu sama kakak, kelak kalian masuk surga keluarga, komen amin. Dan mereka memanggil polisi buat menyelidiki apa yang terjadi di apartemennya. Ketika polisinya datang, ternyata kedengar lagi suara yang aneh guys. Polisi ini mengambil kamera dan merekam di bawah lift itu. Dan ternyata video lengkapnya ada di channel kakak ya.